Hello, nabonchauvin Bible thusim ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni in Ammon lengpa Hanun in David solle ho gimgenthei tah a ana bol a, chule akhamul u avo chaipeh a, aponsil jouse jong atobuh u toh kitoh a ana chetanpeh thusim ngai kit u hite. Phat khat lai hin Ammon lengpa Nahash kitipa athi phat in, ama khel in achapa Hanun kitipa chu leng ahung hitan ahi. Hichun David lengpa in Ammon lengpa Nahash kitipa thi ajah phat in, Ammon lengpa Nahash in keima kitahtah neitah eina bol jeh in, keiman Nahash chapa Hanun hi kitahtah neitah a kabol ding ahi, tin lengpa David chu akigel e. Hijeh chun Nahash chapa Hanun lhamonna le alunghempina thu sei din David in asohte chu Ammon lengpa Hanun lengpa henga asolin ahi. Hichun David sohte chu Ammon mite gamsunga Hanun henga ahung tauve. Ahinlah hichea chun Ammon mite lah a milen milalte chun lengpa Hanun jah ahi tin asei uvin, David in hitobanga nahenga nalhem lungmong dia mi hijat ahin sol jeh ahi nangman David hin napa aja bol momonga nagel tahbeh ham? Chuti ahipoi, asohte hi nahenga hung uva agamsung kholtoh le photoh le ding chule chujou tengle agamsung mite hi abungboa tun jing ding agot ahi lam hi nahet lou ham, tin asei tauve. Ammon gamsunga lengpa milen milal hon hitia thil adihlou lamtah a lengpa athumop jeh u chun lengpa Hanun jong alunghang lheh jing tan ahi. Hijeh chun David misol ho chu Hanun in amanin akhamul u avopeh in chule aponsil u jong akim lai akong jong atobuh u don toh kitoh in achetanpeh in hichun abonchauvin ahin lesol kit tan ahi. Chuin David sohte jong chu Ammon gama konin ahung kipatdoh uvin inlam ahin jon tauve. Ahinlah achung uva thil kibol jouse chu ajahcha behseh jeng uvin khopi ahung lut ngam tapouvin ahi. Hichun mihon hitobanga thilsoh chu David aseipeh tauvin ahile, David in thilsoh chu ahet phat in amaho lamto din mi asolin, miho chu akhamul u akhandoh kit kahsea Jericho khopi a aumden diuvin aseipeh tan ahi. Hiche jou chun lengpa Hanun le Ammon miten David melma a kisemdoh hedoh tauvin, hijeh chun akihouto uvin Beth-horon a cheng Syria mite le Zobah a cheng Syria mite galsat sepai 20,000 thalah ding, chule Maakah lengpa le amite 1000 thalah ding abana, Tob mite 12,000 thalah dingin dangka talent 1000 jen athot un chule palai jong mi asol tauve. Hichun Maakah lengpa jong ahung konin Medeba maiya chun ngahmun akisem tan. Chule Ammon mite kangtalai 32,000 toh akhopi jouseuva konin ahung kikhom soh keiyun galmuna pang din ahung tauve. Hichun Ammon mite alunggel u le akigot thuguh u hi lengpa David in jong ajahdoh phat in asepai lamkai Joab le asepaite mihat chengse akou khomin abonchauvin galsat din asol tan ahi. Hichun galmite chun amailam anung lama konin ahin um kimvel tauve ti sepai lamkai Joab in amudoh phat in, aman jong Israel mite lah a lhentu mithem cheh phabep alhengdoh in, amaho chu Syria mite toh kisat din agolin, sepai amoh chengse chu asopipa Abisai lamkainan asepai jouse chu galsat din agol kit in, amaho chu Ammon mite toh kitoh din agol kit tan ahi. Chule Joab in asopipa Abisai jah a, ijemtia Syria mite khu kei dinga adou hah behseh jenga, kajo lou ding le nangma neihu ding, chule Ammon mite jong khu nang dinga adou hah a, nang sanga ahat joh diuva ahi jongle, keima nangma nahu nange. Hangthah in hung pang inlang imite dinga pasal chaloh mongmong itho ding ahi. Chutia chu i Pathen u khopi jouse jong ihuh diu ahi. Pakaiyin aman aphatsah chu adei bangbangin bol jeng hen atin, Joab in asopipa Abisai chu atilkhouvin ahi. Chujouvin Joab le asepaite chu Syria mite masanga akitol lut uvin galsat din akigon tauvin ahile, Syria mite chun Joab le asepaite chu amu phat uvin, akichaval jeng uvin, Joab le asepaite masanga ajam tauvin ahile, Syria mite jam Ammon miten amudoh phat uvin, amaho jong Abisai masanga konin ajam gam kit tauvin ahi. Syria mite le Ammon mite sepai jouse galmuna kona ajam phat uvin, hiche phat chun sepai lamkai Joab jong chu Jerusalem a ahung kile kit tan ahi. Syria mite Israel te toh kisat dinga hung hon Israel te akichat jeh u chun Euphrates luipi dungal a cheng Syria sepaite gagou din mi asol kit uvin, Hadadezer lengpa sepai lamkai Sophah lamkainan Syria le sepai tamtah Israel te toh kisat din ahung kon kit tauvin ahi. Hitia Syria sepaite jong amasa asanga ajat jat a tamjo cheh ahung kitol uva, galsat dinga akigot u chu lengpa David in jong ajahdoh kit phat in Israel sepaite abonchan akhomin Jordan vadung ahung galkai jun galmun a asepaite agoltoh in, chule Syria mite chu akisatpi jeng tauvin ahi. Hichea gal kisat chu anasa lheh jengin ahinlah, phat chomkhat jouvin Pakaiyin Israel te chu apanpi jeh in Syria miten gal alel uvin Israel te masanga ajam kit tauve. Hiche nikho a chun David in Syria mite sepai kangtalai, tolthei jeng kangtalai 7000 sepai athat in, chule keng sepai jeng 40000 athat in ahi. Chule amaho sepaite lamkaipipu Sophah kitipa jong chu David in athat in ahi. Hichea kon chun Syria miten Israel te chu gal abol ngam kit tapouvin, Hadadezer noidou a lengdang hon Israel te ajou ahetdoh phat uvin Israel te toh kichamna asem uvin Israel te noija akonsuh tauvin ahi. Chule Syria miten Ammon mite kithopi kit ding jong agel thei tapouvin, hijeh chun Ammon mite apanpi ding aumlou phat uvin Israel te chunga gal abol ngam kit tapouvin, chule Ammon mite jong chu Israel te khut noiya chun alut tauvin ahi. Tunia Ammon lengpa Hanun a kona jildoh thei chu ahileh, eima thumop a pang alen hihenlang koi hijongleh, amahon eithumop nau chu itobang lamdol a eithumop u ham, adih ham, adihlou ham ti hi kholtoh masatna chu jou tengleh lunggelna nei ding hi aphan ahi. Chule abanin thil hi adih adihlou kholtoh masa louva thilbol hin ei dinga jong manthahna le thina changei ahung soh thei ti jong hi hiche Hanun kitipa a kona ijildoh uvin ahi. Tunia Bible thusim chomcha ana ngai jouse damsel cheh u hitin, thusim aban tengleh ana kimuto kit tau hite.